Hæ, nú er ég fara að búa til eina ammáliskveðju og það er til þín. Ví, ví. Og Hafdís Shizuka Iura, hún á ammáli til hamingju með daginn. Og þetta er frá Dylja og Helga dóttir. Hún á afmæli í dag. Hún á afmæli í dag. Hún á afmæli Hafdís. Hún á afmæli í dag. Til hamingju með daginn.